Ituria kĩhana ihoru nĩrĩo rĩkirĩte itũra-inĩ rĩa Kabosha mwena wa Nyathuna Kabete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia na ciana ciake ithatũ kũhobanĩrio nĩ mwaki marĩ toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Acio ana nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40, mũirĩtu hamwe na imwana igĩrĩ na mahobanĩrio nĩ mũtino ũcio thĩinĩ wa nyũmba yao ya mabati ĩrĩa maraikaraga. Jina naitwa Edward Kinyanjui. Kwa wakati huu nahudumu kama MCA wa hii ward ya ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambako wakati tulikuja na zima moto tulikuta mama amezaa chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college au wengine walikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5. Okay, mimi naitwa JJ Mwaniki na kwetu ni hapa Nyathuna. Na huyo mama amechomeka pamoja na watoto wake ni sagasi yangu. Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisa na imebomoka. Na nikaangalia shughuli za polisi kwa sababu walikuwa wamefika kitabo na nikaona wakichukua mili. Baadaye tukafuata hiyo mili mpaka kwa mochari. Sasa ile mambo nimeona hiyo mili imechomeka kabisa. Kihumo kia mwaki ũyũ ona gũkĩrĩ ũguo gĩtirĩ kĩramenyekana, aikari magĩtarĩria ona thengia wa ngakoria mwaki gwĩ na kimwe kĩhotire kũhonokia na zima moto, lakini moto ilikuwa tayari imezimwa na wananchi na moto ya kufikua kwa sababu sana, lakini tulijaribu ile yote tungeweza ndio tuweze kusaidia. Yes. Kiini cha moto kwa wakati huu hatujaweza kujua, na ndipo tunafanya uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini ni nini, lakini maafisa wetu wa vitengo mbalimbali wanaendelea kufanya uchunguzi. Mukonde nĩ county commander wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Anthony Mbogo ũrĩa wĩranĩirie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio nĩ wambĩkĩtwo, rĩrĩ mĩĩrĩ yacio ana ĩtwarĩtwo mũcara-inĩ ya Thogoto. Sisi kama familia na kama mzee wa kijiji tungeomba kwa heshima kubwa kama polisi wangeharakisha hii maneno ndio tujue kiini, kwa sababu hatuwezi kusema ati ni watu walifanya au nini, lakini tungewachia polisi kama watufanyie haraka tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia shida kubwa sana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjĩrĩ.